nos ta bay haci ta naturalmente vocifera e puntonan aki y trece nan dilanti pa nan. Mi ta kere Parlamento ta scucha kico ta wordo papia tambe y lo trece dilanti. Camara di Comercio anytime ta willing pa ta na Parlamento y duna su opinion. Den pasado nos a wordo scucha pa diferente cos y nos ta spera cu den e geval aki ta kere e ta na su, como debe ser, eigenlijk obligatoriamente cu nos lo wordo scucha, pero mas di e gremionan tambe lo wordo scucha riba e consecuencianan aki pa parti di comercio. So no ta no so ta vocifera cu esaki tambe tin efectonan hopi grandi pa nos economia, ta otro organisacionnan tambe a vocifera esey caba. E decisionnan cu ta wordo tuma akinan cu ta tin consecuencia di bo mes negoshi na unda bo ta obliga di bay paga bo mes mas placa y premie y tur esey, e ora esey kiermen cu esey ta traha averecht pa hisa e minimumloon. Pa hisa e minimumloon tin un procedura na unda nan tin cu volg e procedura, minister tin cu volg e procedura ey y a base di informacion ey e por tuma e decision. Situacion si ta cu tin inflacion na Aruba, esey e cifranan t'ey caba, pero no ta na Aruba so, e ta na full mundo inflacion, ay Dios, inflacion ta subiendo. Dus di un banda mi por bisa, mi por comprende di hisa e minimumloon pasobra, manera nos ta bisa, e poder di compra di e hendenan na Aruba ta kitando, nos ta comprende esey, pero bo mester comprende tambe di otro banda cu si bo ta hisa e minimumloon, ta otro caminda e doño di trabou tin cu corte. Of loke e por haci ta un otro manera, anto e chance ta grandi cu esey lo ta bay ta cu e ta gewoon hisa e prijs. Kiermen, al fin y al cabo, ok, bo a haya un increase di bo salario, pero si e prijs tambe ta subi, eigenlijk bo ta yegando na e mesun caminda di un resultado. Dus tur cos ta depende kico mas ta bay bin na banda. Anto, esey ta no cla awo, manera mi ta bisa, nos ta scucha di e decisionnan aki cu ta wordo haci, pero al fin y al cabo, si bo ta haci, bo ta bin bisa, ok, mi ta hisa minimumloon, anto despues bo ta bisa, pero mi ta haci esey, y despues bo ta haci esaki, nos tin cu sa kico t'e plan ta, kico tur e ta, anto ora bo por bisa si bo por carga si of no. Pero mirando e resto di economia, ta kere e ta bay ta hopi dificil pa hopi negoshi pa aña 2023 pa sigui bay.